sôn am gosib byd o gerddoriaeth. Caneuon a celebs fydd y drafodaeth. Bydd yn y byd sydd yn digwydd wel ar hyn o bryd. Dyma sy'n digwydd gyda'r Helo pawb! Heddi dwi'n mynd i siarad efo'r band Gwilym a dwi'n mynd i ffindo allan be maen nhw wedi bod lan i yn ystod yr adeg eitha bonkers ma. A hefyd dwi'n mynd i cael nhw i agor lan a ffindo allan be mae fe fel i bod yn y band Gwilym. So, helo pawb! Sut dach chi gyd? Iawn. Brill. So, chi wedi bod yn neud maes B o bell yng Nghaerdydd. Sut brofiad oedd hwnna? Oedd yn neud twyl, actually. Mynd allan o tŷ, doi. Oedd, braf cael chwarae eto. A be oedd e fel heb cynulleidfa na? Oedd o'n hollol wahanol? Oedd o weird, cos oedd o just cameraman oedd yna yn gwyneb chdi, gyda nhw efo masks yn bod i mar, reit intimidating o swbel, da. Mae'n eitha awkward rhwng caneuon hefyd, achos farfar mae gen ti rhywbeth i bownsio off, ond tro ma yna just boi efo camera dda, chdi oedd just dead silent, oedd o'n weird. Oedd o'n really fab, nath chi'n neud job amazing, so da iawn i chi a siwr o fod o'ch chi'n falch i weld i'ch gilydd eto, fel hyn oedd o bell. Dal neis gweld gwynebau pawb. Bob tro braid gweld llyd, ydy. Ach di, just. So, o ran sgwennu caneuon, dych chi wedi bod yn neud unrhyw beth dros y we? O, oedden ni'n gwneud tair gwaith rwsos am fis, gyda ni dipyn o demos cael ei recordio. Just matter o, mynd i studio do yna, hamro nhw allan. Yn eitha folder llawn instrumentals a syniadau, riffs a falle sydd yn cool. Ond ie, fel pob yn dweud, just mynd i studio a datblygu yn ydy'r job wan a ffidio amser i gael gwneud hynna yn saff, I guess. Sut nath chi dechrau efo fel basis y can, fel nath rhywun dechrau efo chords neu geiriau, a wedyn chi gyd yn ado, neu sut oedd y broses? Dwi'n meddwl un o'n ni fatha, gyda ni un riff, wedyn oedd Ifan neu Carwyn, on the other end efo'r fatha gitar, so wedyn oedd o'n reitha anodd trio dangos i fatha Carwyn o fath, be o'n i chwarae, a wedyn fo, gyda reid e fewn trwy'r laptop. Bit bass, you know. Yn y cychwyn oedd o bach yn weird, cos o pawb fatha sut da ni'n neud hyn, cos oedd o newydd i pawb. Ond unwaith oedd o'n neud i ddod i arfer o fo, oedd o'n weithio'n briliant, da. Felly bod ni'n cael y syniad y gan i lawr, diolch really otch fatha byddi quality demo. Mae just cyn beth gen i rhywbeth i ddangos i y cynhyrchydd a bod ni'n hapus efo fo yn mynd ymlaen. And happy days. Happy days. Happy days. So, cwestiwn i pawb, beth yw hoff gan chi perfformio? Dechrau efo Rhys, please. Swn i ddweud tenyn yn fyw, cos fatha, mae'n reid cool gan, wedyn mae'n massive drop yn diwedd. A wedyn, da ni gyd just yn hamro'r distortion yn reit fyny. A wedyn mae'n mynd yn crazy, mae Hir mynd yn mental ar y drums, o dda just... Mae Ifan just yn, ti'n gwybod, gwallt yn mynd bob man. Mae Carwyn just reit cool, actually, ar y bass, he's just chilling. A mae Llew, mae o'r un peth, just chilling. Nesa, Llyr? Fy ac yn ôl, dwi'n meddwl. Mae fatha eitha funky a pan dwi'n locio fewn efo Carwyn yn y cychwyn a just cael y groove neis, mae'n off. Mae'n neis, ni. Be fyny ac yn ôl? Dwi'n mynd ding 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 ding. That's the one! Dew? Dwi'n meddwl, neidiad dwi'n cael chwarae wydda yn fyw, chos mwy o fynd iddi na gyrru stwff ni a just cael chwarae'r gitar solo hefyd. Mae hwnna'n lot o hwyl. Rock and roll, man. Harwyn? Dwi'n dweud yn peth o llyr fy ag yn ôl, achos dwi'n meddwl hwnna di'r can mwyaf cymleth sron i'n chwarae o ran y bas lle. Dwi'n jyst yn licio her, wir da. Ag yn ola, Ifan? Dwi'n joio canu neidio, ond dwi'n Catalonia di'n hoff gan i performio fyw, jyst achos o'r matab cynulleidfa i'r gan a i'r lyrics. Mae hwnna'n wastad yn special. Siwr fod chi'n methu'r crowd yn join o mewn. Dwi'n just yn imaginio'r fideo na Ifan yn silar. Dwi'n gweiddi, rhaid! So nesa, ni'n mynd i wneud bach o gêm. So, y cwestiwn cynta ydy, pwy sy'n mwyaf debygol i fod yn hwyr i rehearsals neu'r gigs? Bob gig ers ytha... Ys cychwyn? Ie, na, dwi'n hwyr i stoff fi. Yr ail cwestiwn yw, pwy sy'n fwyaf debygol i anghofio llinellau neu chords? Ys yna o'n mor hawdd. Ie, na, fi, dwi'n erchyll yn cofio.
Uh-oh, os na fel atgof. Na, just bob gig, dwi wastad yn fatha anghofio un lyric o leia. Dwi'n cofio gig tafwyl yn clwb, nath Llew neu solo. Bod yn deg, ddim solo fi oedd hwnna i wneud. Solo ifan oedd o. Na, dwi'n meddwl nath ni gytuno bod chdi'n mynd i wneud y solo. Na, nath gitar chdi. Dwi'n bod i fynd Bod yn dynnu. ganol, so nes i dynnu fo ffwr, a fanna nath yr traddodiad o chi'n tynnu gitar ffwr ddechrau. Llew, gyda solo. Y trydydd cwestiwn yw, pwy sy'n cymryd y mwyaf selfies? Oh, Rhys, Tai, what is this? O, so mae Rhys yn ennill, bach yn fein. Sorry, da, gyda'i memory o ifan mewn gig. Wrth y ddau hogan oedd ato, da, gofyn, ti'n mynd here we i go. tynnu llun yna ni? Ie, na i dynnu llun efo chi, mae'n iawn, mae'n iawn. Dwi'n mynd gael rownd yn nhw, oedd nhw fatha, na, dwi'n siŵr chdi dynnu llun o hwnna ni. Nath nhw holi, gawn i lun. Nath rhywun yn mynd gawn i lun ac yn disgwyl iddyn nhw... dwi wedi mynd yn goch i gyd rwan. Pwy sy efo'r moves gore? Ti rioed i gofyn dwsio lle. Dwi'n dweud yn selfish. Just dweud fi. Hei, Garwyn sy'n ennill. Okay, pwy yw'r cerddor gore y band? Pawb yn eitha da, de. Dwi'n just dweud pawb, as in, heblaw am fi. Wel fi'n meddwl bod chi gyd yn fab. David. Yr un ola, pwy sy fwyaf swnllyd? Mae Rhys yn ddistaw lot o'r amser, wedyn, allan yn unlla'n eitha just sgrecho. Mae hynna bach yn scary weithiau. Y peth ola dwi eisiau ofyn yw, os da chi unrhyw tips neu unrhyw beth i pobl ifanc sy'n watcho'r fideo yma, sut i ddechrau band? Ffindio sŵn, dwi'n meddwl ydy'r peth gorau. Dwi'n meddwl nath o gymryd amser i ni ffindio rhyw fath o sŵn oedden ni'n hapus efo i gario ymlaen a sgwennu canianyn. A ymarfer hefyd, so ti'n mynd i ffindio y sŵn trwy ymarfer gymaint sydd ti'n gallu, bod ni'n gwneud hynna ar y funud. Ar y cychwyn, just ymarfer, y gweithio allan, chords, achos dydy can ddim yn gorau bod yn gymleth, mae can neu yn gorau'r byd yn ffog chords. Just bod chdi'n ymarfer ac yn ffindio rhywbeth o amgylch fo a wedyn o hynny ffindio dy sŵn, fydde di, a we wedyn. Diolch i chi gyd am dod i siarad efo fi, mae wedi bod yn lush catch o lan. Diolch yn fawr iawn am watcho'r fideo yma a cofio i hoffi'r fideo a tanysgrifio. Hwyl fawr!